Halo Sapoku, kita jumpa lagi. Di kesempatan kali ini kita akan camping lagi di hutan ya. Namun hutan ini tidak jauh juga dari pemukiman warga ya, Sapo. Mungkin sekitar 10 kilo aja ya untuk berjalan kaki, Sapo. Dan di belakang saya ini salah satu lokasinya ya. Dan kita akan camping malam ini. Semoga saja tidak terjadi apa-apa ya, Sapo. Dan tujuan kita di sini bukan untuk mencari hal gaib ya, karena di sini tujuan kita untuk menikmati suasana malam ini. Adapun yang di luar dugaan saya itu bukan dari rencana ya. Saya ingin meluruskan sedikit tentang sebutan saya sebagai Sapo ya. Sapo itu ada beberapa artinya ya. Salah satunya panggilan bro atau saudara dan sepupu. Seperti itu kira-kira teman-teman. Jadi inilah ciri khas kami di Sulawesi, khususnya di daerah saya juga. Apabila saya bertemu dengan teman-teman, saya biasanya menyapa mereka dengan sebutan halo Sapo. Seperti itu. Paham ya teman-temanku? Oke, kita lanjut.
Oh ya Sapo, mungkin ini sudah maghrib ya, karena di masjid kedengaran ya. Padahal ini jaraknya 10 km loh, tapi masih kedengaran ya menara masjid. Jadi ini sudah memasuki maghrib, jadi kita ngopi-ngopi dulu sambil tunggu malam tiba ya. Sapo. Jadi kali ini kita sudah mau masak ya. Kita makan dulu karena sudah memasuki jam 10 malam ya Sapo ya. Kita masak mie dulu, kemudian kita tidur ya. Mungkin sekitar jam 10, namun suara kendaraan di bawah sana agak terdengar ya, karena saya di ketinggian 1000 kaki ya, dan pemukiman di bawah sana. Oke Sapo, kita makan dulu. Kemudian setelah habis makan, kita expo lagi di sekitaran sini. Ya, kita lihat-lihat suasana di area hutan ini ya. Oke Sapo, lanjut. Oke Sapo, kita sudah makan. Kita habiskan dulu ini, kemudian kita expo di sekitar hutan ini ya Sapo.
Oh ya Sepo, sekali lagi saya ucapkan terima kasih yang sudah dukung channel ini ya Sepo ya. Dan jangan lupa nyalakan loncengnya di bawah Sepo. Oh ya Sepo, tadi saya dengar sesuatu berbunyi di sini. Ada. Di samping, di belakang tenda saya tadi ada sesuatu bunyi ya Sepo ya. Entah itu apa. Coba kita cek Sepo di bagian sini ya. Tampaknya ada sesuatu tadi. Mungkin itu burung-burung ya. Tidak ada sesuatu ya. Burung-burungnya mungkin sudah terbang Sepo. Tenda di bagian sana Sepo ya. Di belakang tenda saya tadi ada sesuatu bunyi, tapi saya cek nggak ada ya. Entah itu kucing atau apakah. Tapi mana ada kucing di hutan seperti ini Sepo. Nggak ada ya. Padahal ini baru jam 10 malam loh. Kita cek di bagian bawah jurang. Apakah ada sesuatu di bawah sana? Nggak ada juga ya Sepo ya. Kelihatan nggak Sepo? Ini ada pohon besar ini. Di sini juga tadi ada tampak sesuatu Sepo, namun kurang jelas itu apa di pohon besar ini. Oke Sepo, kita lanjut ke tenda ya. Oke Sepo, ini waktunya sudah tidur ya, karena sudah larut malam. Kita capek sekali mendaki tadi, jadi badan pegel-pegel, jadi waktunya istirahat ya. Oke, jadi kamera saya tidak matikan ya, biarkan menyala seperti ini terus sampai senja tiba. Oke, selamat malam Sepoku.